Mō te roanga o tēnei wiki ka whakanui te reo irirangi o Ngā Iwi FM i tō rātou rā whānau 21. Ā, i ahu pērā atu tā mātou kaikawe kōrero a Heta Gardner, arā ki Paeroa, ki te whai atu i te kaupapa nei. Te reo irirangi o Whare Hauraki, kia ora tātou. He whare hou, he rauemi hou. He ara roa kua whāia nei e Ngā Iwi FM kia tae mai ia ki tēnei wā. Maumahara au ki ngā wā i te tau o 1999 tīmata au konei he kaipāho. Ka kōrero au mō te, mō te rā, ka tuwhera te ārai, ka mea atu, oh, he kapua kai waho, kia tūpato koutou, ākuanei kei te ua i te pō nei. Ki te whakanui i te rā whānau o te reo irirangi nei, i puta rātou ki ngā tiriti. He kai, he whakawhanaungatanga ki tō rātou hapori te mahi. I rere ngā maharatanga ki ngā rā o mua. I te tīmatanga o te kaupapa nei, ko tō mātou reo Māori te tino kaupapa i whai nei tātou i ngā reo irirangi ā-motu. Engari, nāia tonu nei, ko te rerekētanga, ko tō tātou ake mita, ko tō tātou ake rangi, ko ngā kiwa, ko ngā kīrehu. I whakatūria te reo irirangi nei i te tau 1990. Nā te whakaheke tōtā o ngā kaumātua i tū hītararī ia. Engari i a Hinengaro e hoki whakamuri ana, ko Whatu e aro pū ana ki ngā manako kei tua. Kīhai rātou i homai ki a mātou tō mātou iarere mō tērā wāhanga. Koirā te tino whawhai ki a mātou, kia whai iarere i roto i a Tāmaki. Engari mō tēnei kuia kua roa e mau ana i te kōwhanga, kotahi noa te whāinga. Kia tae atu ki tērā taumata 50 tau, neke atu. Mā wai e tohe atu ki tēnā matapae? Heta Gardner, Te Karere.